Witajcie, tutaj Kaszepci Princ. Zaczynam Kaszepskie Zero, Kaszepci Zero. Myślę, że będzie to wątek dla niektórych szokujący, dla niektórych inspirujący, ale pora jest ludzi szokować, bo jeśli chodzi o kaszubski świat, to my umieramy i jeśli to ktoś inaczej widzi, to no, jest po prostu frajerem, tak? Tak trzeba to mocno powiedzieć. Ja długo o tym myślałem, czy nagrywać takie filmiki, żeby obudzać ludzi, czy po prostu no, powiedzieć jak jest. Pierwszy wątek, długo o tym myślałem i dałem sobie przerwę troszeczkę, bo jest to wątek pielgrzymki do Sianowa, do Kaszebskiej Królowej. W ostatnim tygodniu odbył się odpust. Ja zawsze co roku chodzę z Ludzina, z Ledzona do Siunowa, do Sianowa i takie moje spostrzegania, jeśli chodzi, czy komentarze, tak, jeśli chodzi o stricte pielgrzymkę, ale też o stricte, przepraszam, też o Siunowo, o Sianowo. Napisałem sobie plusy i minusy i myślę, że warto by było je powiedzieć głośno, żeby ludzie wiedzieli, jak to w ogóle wygląda. Jak to wygląda z perspektywy też Kaszubów, tak? Bo to był odpust chyba, no można powiedzieć, sprawy religijne najważniejszy chyba. No tak, chyba bym powiedział najważniejszy. Odpust największy, można powiedzieć, ja wiem, że będą zaraz komentarze, że nie, ale ja z mojej perspektywy chyba tak. Dobrze, ale on nie o tym chcę teraz mówić. Mam plusy i minusy. Pierwszy duży minus, zacznę od minusów. Kazanie księdza biskupa Kasynny z Pelplina. Ja muszę powiedzieć, że ja chodzę na tą pielgrzymkę i od 5 lat słucham te kazania bardzo uważnie. I dla mnie jest szokujące to, że biskup Kasyna, czy ten, kto pisze te kazania, no bo jak ja na przykład, nie wiem, mam wykład przed jakąś publicznością, nie wiem, na Uniwersytecie Gdańskim i tam siedzą na przykład, nie wiem, prawnicy, to ja dopasuję po prostu to mój wykład, czy to, co chcę powiedzieć pod nich, a nie pod to, co ja myślę, albo co ja myślę, to też jest ważne, ale po prostu próbuję dojść do tej grupy, tak? Jeśli to jest odpust kaszepści, a ksiądz biskup w 5 latach nic nawet wyrazu nie powiedział po kaszubsku i nie ma wątków takich, który trafia do ludzi, tak? Chyba 2 lata temu coś mówiło o błogosławionych z Brazylii, tak? W ostatnim roku było dużo o rodzinie Ulmów, tak? To są ważne tematy, bardzo ważne tematy, ale nie jakoś, nie wiem, nie grupa docelowa, jeśli chodzi o Kaszubów, tak? Nic po kaszebsku nie było, nawet takie Bóg zapłać, czy Mejta z Błega, no nie wiem, takie wątki, brakuje mi to i to mnie bardzo denerwuje, muszę powiedzieć i ja nawet pisałem list do księdza biskupa, no ale olali mnie, tak trzeba to ostro powiedzieć, nic nie odpisał po prostu i mają to gdzieś, nie? I tak się zastanawiam, nie? My trzymamy z Błega, jak daleko mamy trzymać z Błega? Kiedyś mój znajomy mi powiedział, że tacy wielcy, oprócz doktora Grzegorza Pryczkowskiego, wielcy duży działacze kaszubscy, tak, albo stracili wiarę, albo zdystansowali się, jeśli chodzi o Kościół katolicki, no bo on nie ma za wiele do zaoferowania jakby, nie? I tu trzeba powiedzieć, że ja mam też takie wrażenie po prostu, że jest odpust kaszebski no i biskup mógł to kazanie powiedzieć na przykład, nie wiem, w Piekarach Śląskich albo w Częstochowie. Na litość boską. Naprawdę, nie idzie to jakoś inaczej pokierować. Ten, kto to pisze te kazania, on wie, był tam w tym Sianowie, czytał troszeczkę o tej historii, o tych ludziach, o tym kościele. No nie wiem, jestem zawsze zdruzgotany, muszę powiedzieć. Bym użył mocniejszych wyrazów, ale powstrzymam się, bo mi zablokuje YouTube filmik. No, no jest to słabe, muszę powiedzieć, i irytujące po prostu, że biskup nic nie umie nawet powiedzieć po kaszubsku jednego zdania. Szkoda to, bo są wątki, tak, jest witany po kaszubsku i nie ma nic takiego, żebym powiedział, a dobra, to jest stricte do Kaszub, tak. Dobrze tutaj jesteście, trzymacie z Bogiem, bo jest kryzys, mega duży kryzys wiary i po 30 latach po śmierci Jana Pawła II po prostu ten kraj się no, idzie ku pochyli, tak? Można chodzić, jeśli chodzi o sprawy katolickie, wiarowe, tak? Pokazały to dobrze te marsze. No i też zrozumienia, czy nieadekwatna też polityka Kościoła katolickiego, jeśli chodzi o te sprawy. I jeśli nie macie pomysłu, no to
i ja jestem wkurzony, a ja się czuję jednak członkiem Kościoła katolickiego, to jak to wygląda z tymi ludźmi, którzy są bardzo daleko od was? Dobrze, koniec marudzenia o biskupie Kasyna. Szkoda, że biskup Okrój, wiem, że to jest biskup, który umie po kaszubsku i który rozumie tych ludzi i po prostu oby jak najszybciej po prostu tam wystąpił i coś powiedział do nas, żeby po prostu ci ludzie, co jeszcze przychodzą na te pielgrzymki, żeby poczuli tego kaszubskiego ducha. Dobra, sprawa druga taka jest organizacyjna, jeśli chodzi o spowiedź. Na przykład wiem, że niektórzy powiedzą, trzeba się inaczej przygotować i nie na ostatnią minutę, Krzysiek. Tak, macie rację, to jest na pewno głupia sprawa z mojej strony, bo nie poszłem do spowiedzi szybciej, nie miałem czasu. Nie chcę też tu brzmieć jakoś tak, że kurczę, no nie wiem, jest to sprawa taka, no słabo się przygotowałem, pod tym względem. No ale chciałem po prostu, wiecie, jeszcze pół godziny przed mszą tam skorzystać z spowiedzi. No i kurczę, po 15 minutach ksiądz się zwija i idzie. I stoi, nie wiem, 50-100 osób. No byli księża, tak, ale to, wiecie co, to jest mega, mam tą wielką do księdza proboszcza prośbę, żeby to lepiej zorganizować. Jakieś place, gdzie są konfesjonały, że widać, że tutaj ktoś spowiada, bo te kolejki są bardzo duże. Ja wiem, że dużo księży musi, bo ma intencje tam dalej i tak dalej, ale to trzeba jakoś lepiej zorganizować. Jest to odpust duży, jest coraz więcej ludzi, takie mam wrażenie i to trzeba lepiej ogarnąć. Trzecia kwestia. Bardzo mnie irytowało, no chór śpiewał fajnie, wszystko jeśli chodzi o te śpiewanie, to tak, ale to cholery jasne, diachle jo, jak oni gadają po kaszubsku, nie ma tu chóru kaszubskiego? Nasz największy odpust kaszubski i śpiewa chór, znaczy kolesie księdza proboszcza, nie? Tak trzeba też ostro powiedzieć. Nie rozumiem tego, nie wiem, może jestem za głupi, kaszubski zero. Nie ma tutaj takiego kaszubskiego chóru, który jest adekwatny do tej uroczystości. No bo nie wiem, jakby było Święto Górali i śpiewałby zespół z Niemiec. No nie wiem, może jestem troszeczkę za wrażliwy, ale nie podobało mi się to. Dalej, byłem z pielgrzymką z Ludzina. Muszę powiedzieć, Ludzino, bardzo takie znane kaszubskie miasto, wioska jeszcze, ale prawie jak miasto. Ksiądz proboszcz jest od 2 lat, z nami idzie, jest nowym proboszczem od 2 lat. W ostatnim roku nie było ani żadnego wątku kaszubskiego. Ja w tym wątku, znaczy w tym roku, ale to powiem przy plusach, tak. W ostatnim roku przywiozłem księdzu proboszczowi nuty do Kaszebskiej Królewy, tak, bo był taka pomyłka, bym powiedział, że jak wychodziliśmy w ostatnim roku z Sianowa, to ksiądz zaczął śpiewać pieśń po prostu, która chwaliła królową Polskę, tak, a nie Kaszebską Królewą. Znaczy, żebyście mnie dobrze zrozumieli, mi nie chodzi o to, żeby po prostu teraz mówić, kto jest lepszy, ale ja uważam, że jak idziemy z Sianowa, to jest Kaszebska Królewo, no to się nie śpiewa Kaszebsko-Polska Królewa, tylko niemiecka królewa, rosyjska królewa, po prostu tak uważam, że powinien być Kaszebska Królewa. No i przywiozłem nuty, przywiozłem te rzeczy do proboszcza. W tej orkiestrze, która towarzyszyła nam po prostu z widzenia, wiem, że są tam Kaszubi. Nie wiem, czy nie dostali tekstów. Najgorsze jest tym, że po prostu sami Kaszubi mają to gdzieś. Mam takie wrażenie, że nie pomyślą, że o kurczę, nie, no wypada, zbliżamy się zaśpiewać tę Kaszebską Królewą, tak? Też jest słabość to, że po prostu ani ZKP Ludzino, ani też inni ludzie, działacze kaszubscy nie pokazują się na tych pielgrzymkach. Nie wiem dlaczego. Troszeczkę to ostatnim poruszałem ten wątek na zjeździe Młodych Kaszubów w Ludzinie. No nie wiem, dziwnie to wszystko wygląda. Wiem, że ksiądz proboszcz przychodzi na uroczystości ZKP Ludzino i dziwię się, że ten wątek nie jest tak jakoś tam poruszony. Ale to może moja perspektywa, bo ja chodzę. Dobrze, Ludzino. Później mam jeszcze, no właśnie, może zacznę teraz troszeczkę o tych plusach, bo same raz mówię tylko o tych minusach. Udało nam się 100 flag rozprowadzić krótko przed Lewin, jak byliśmy. Ksiądz proboszcz w Ludzinie był bardzo na to otwarty. Tam nie po prostu zareagował pozytywnie, aż mnie troszeczkę nawet zaskoczył.
był przychylny i myślę, że jakby ktoś tam w parafii był, na którym to by mu leżało na sercu, to ksiądz proboszcz by posłuchał, wysłuchał i na pewno pewne wątki zmienił. Ale ja myślę, że jak sami Kaszubi w rodzinie mają to w dupie, tak trzeba to powiedzieć, no to co wy oczekujecie? Co ja oczekuję, nie? Właśnie, nie? Ale wam powiem, pięknie to wyglądało, jak idzie kaszubska pielgrzymka z Lezena i witamy Stajszewo i widać z tyłu, ja szedłem z tyłu, widzę 100 flag, tak, które machają ludziom na powitanie. Nie? To był piękny, piękny efekt. Też nie zrozumcie mnie źle, że ja bym też nawet mógł parę flag Polski dać, bo wiem, że kaszubska pielgrzymka idzie też z polskimi flagami. Spoko, ale większość powinien być kaszubska, bo idziemy do Kaszubskiej Królewy. Takie jest moje zdanie, jeśli chodzi o te sprawy. Oglądałem też inne pielgrzymki i muszę powiedzieć szczerze, najbardziej mi się podobała pielgrzymka z Szemuda. Nie tam, że mój tam dalszy krewny, Krajcan Fopke, miał mikrofon i z klerykiem, księdzem klerykiem, ja nie pamiętam imiona, zapomniałem, ale to też w takich Kaszebach i widać było, że oni byli zgraną paką i tam było czuć, tak, że idą Kaszebi i po kaszebsku były śpiewane, a ten, kto zna Gracjana, jego głos, to jest mistrz głosu, tak, on ma niezwykły talent i ten głos jest niesamowity, jak on, taki gniazdowy, bym powiedział, tak, nie, i naprawdę to było widać, a reszta, no sorry, słabo to widziałem, słabo. Niektórzy mieli fajne koszulki, albo jakieś tam wzory, hafty, no ale to wszystko z tych elementów takich kaszubskich, tak. Przy całym mszy wiem, że dr Agnieszka Kruczkowski tam dużo biega i no może, no nie wiem, czy ZKP Sianowa też się tam w to mocno włącza, tego nie wiem, wiem, że zawsze pan dr Agnieszka Kruczkowski tam dużo z panią Elżbietą, jego małżonką, dużo biegają, dużo tam też cisną, tak, i te wątki kaszubskie są, to jest jego robota i ja się zawsze cieszę, że on tam biega, i się rozstraja, bo tak by było barolecho. Ja też muszę powiedzieć, że jeśli człowiek reprezentuje też kaszubskie wątki, tak, czy tą historię Sianowa, tego sanktuarium, który jest wspaniałym, uważam, wspaniałą historią, przy okazji właśnie są książki doktora Eugeniusza Brzeszewskiego na temat Sianowa stricte, tak, są tam jeszcze takie książeczki, warto sięgnąć po prostu, bo się zachwycamy Fatimą, Lurdem, nie wiadomo czym jeszcze, tak, nie, mamy taką perełkę tu obok siebie i sami Kaszubi o tym nic nie wiedzą. I to jest smutne. To jest smutne, to jest bardzo smutne. To po prostu, bo jak ja zagadałem troszeczkę o historii Sianowa, tutaj na pielgrzymce w Sianowie, no to oni patrzyli na mnie jak na, no właśnie, na kogo? Na kogoś nie z tej ziemi. Przy okazji chciałbym powiedzieć na końcu też, dziękuję za ten wpis Adama Hebla, jeśli chodzi o język kaszubski. Ja myślę, że to pokolenie właśnie Adama Hebla, kaszubskiej influencerki, Karoliny Stankowskiej, Darii Kaszubowskiej, Gracjana Fopke, mnie, ale też innych takich właśnie w tym wieku, my jesteśmy lekko poirytowani nieraz. Ludzie też mi rzucają nieraz, że o słabo gadam, bo tam po kaszubsku w ogóle nie rozumieję. Ja to mam gdzieś, ale się dziwię, że jak są lepsi, dlaczego nie robią jakichś filmików, zachęcają jakąś młodzież albo cokolwiek, nie? Bo łatwo krytykować innych, a sam nic nie robić, czy wytykać, czy to nie jereścić po kaszebsku, nie? No tak. No właśnie, ten Sianowo to muszę powiedzieć wielki niedosyt i takie mam wrażenie, że właśnie, że jeśli sprawy chodzi na przykład, też ostatnia afera w Wejherowie, tak, w klasztorze był pogrzeb kaszubski i pan kościelny no, bardzo źle się wypowiadał o języku kaszubskim, nie chciał dopuścić do czytania w języku kaszubskim no po co to, nie wiem, duchowa stolica Kaszeb, no to chyba trzeba to Wejherowo odebrać, nie, bo jeśli, nie wiem, na tym ma to polegać, że ojcowie franciszkanie ubiorą jakieś, nie wiem, hafty, stroje haftowane po kaszubsku i to wszystko. No nie wiem. Widzicie, że ja jestem bardzo mocno, jeśli o tę sprawę chodzi i mnie to już mega irytuje. Zrobiłem ten odcinek po polsku, bo myślę, żeby jak najwięcej do ludzi doszedł, też do hierarchii kościelnej, bo to nie jest tak, że my nie chcemy trzymać z Boga, tak, z nimi, ale jeśli oni tak arogancko podchodzą do nas i coraz więcej rozumiem wątków ludzi, którzy mówią, że właśnie polonizacja Kaszubów przez Kościół katolicki, no to
Jestem ciekaw, czy kiedyś dożyje się książki naukowe na ten temat, bo jest to temat no, wyjątkowy, tak? Bo jeśli się mówi, i to już niestety od księży też słyszałem, że język Kasiepsi to tylko w chlewie albo w doma, ale w kościele blues po polsku. No jeśli będziemy tak gadać, a na mieście po niemiecku. Słyszałem taki tekst, naprawdę, wierzcie mi. I wiecie, jak ludzie tak, czy księża tak mówią i tak do nas podchodzą, a my sami Kaszubi też, trzeba powiedzieć, nasza postawa jest pożarcie Boże. Nic nie wymagamy. Nic nie wymagamy. Siedzimy drech cecho, troszeczkę to jest nasza taka kaszubska natura, że siedzieć cecho, bo my za Bismarcka cecho siedzieli, za PRL-u cecho siedzele, no i w Nowej Polsce też cecho siedzimy, nie? Tu nie chodzi o jakieś, to muszę podkreślić, o jakiś separatyzm, czy jakieś odcięcie się od Polski. To nie ta bajka. Ja myślę, że to jest ważne przemyślenia ta sprawa i chciałbym, żeby ten filmik zainspirował. Kasiepci zero. Kasiepci zero. Czym ta se zdrów? Lucenta z Bogiem i do ucieczki. Waj Kasiepci prync.